Par chel, lassant di bande l'insegnament elementâr sun Crist, passìn a ce che al è plui complet, cence tornâ a butâ lis fondis de rinunce a lis oparis muartis e de fede in Diu, de dutrine dai batisims, dal meti lis mans sul cjâf, de resuression dai muarts e dal judizi eterno. O fasarìn cussì, se Diu ûl. Chei che di fat a àn viodude une volte la lûs, che a àn cerçât il regâl dal cîl, a son za a part dal Spirtu Sant e a àn gjoldude la buine peraule di Diu e i spetacui dal mont a vignî. Se però a son colâts, no si pò tornâju a fâ gnûfs une seconde volte, puartantju a la conversion, dal moment che, par chel che ju rivuarde, a tornin a meti in crôs il Fi di Diu e a lu sblefin denant di ducj. Di fat, une tiere imbombade de ploie che e ven jù dispès parsore di jê, se bute a jerbe buine par chei che le lavorin e à la benedizion di Diu. Se invezit e bute spinis e baraçs, no vâl nuie, e e je prossime a la maludizion. Tal ultin e sarà arzinide dal fûc. Par chel che jus rivuarde, miei cjârs, ancje se fevelìn cussì, o sin sigûrs che vuatris o sês tune condizion plui buine e plui vicine a la salvece. Parcè che Diu nol è tant ignust di dismenteâ ce che o vês fat e l'amôr che o vês palesât pal so non, cul jutori che o vês dât e che o dais ore presint ai sants. Dome che o vin voie che ognun di vuatris al palesi la stesse passion, par che la sô sperance e rivi al so colm fin insom, e par che no deventais pegris, ma che invezit o ledis daûr di chei che, midiant di une fede che no clope, a son fats erês des promessis. Di fat, cuant che Diu i à fat la promesse a Abram, no podint zurâ par un plui grant di se, al à zurât par se stes, disint: Ti benedissarai e ti fasarai deventâ une vore grant. Cussì, tignint dûr, Abram al à vude la colme de promesse. I oms, di fat, a zurin par cualchidun plui grant di lôr, e la garanzie dal zurament e siere ogni cuestion fra di lôr. Par chel Diu, volint mostrâur plui a clâr ai erês de promesse che nol sarès tornât indaûr de sô decision, al à fat un zurament. Parcè cun doi ats che no si pò tornâ indaûr, e là che Diu nol pò mancjâ di peraule, nô, che o vin cirût ripâr in lui, o vessin un bon sburt a grampâsi cun fuarce tor de sperance che nus è stade esibide. O vin parie come une ancore te nestre vite, sigure che no mole, che o vin indentri fintremai di là dal vêl dal santuari, là che Jesù al è jentrât prin di nô e par nô, sint deventât prin predi par simpri sul stamp di Melchisedec.